gapo itinabaybayan nga dahil tiket na sidyana nga baygon na katol na uram iti maysa nga pagtaingan adag ito'y tiket made of light materials 2 grados dahil tiket kuka ni Romeo Vinegas sa Ilagan agtawin iti 70 ket maysa kaya iti asawa na kanilos biminta mga ayam Ilagan agtawin iti 70 ket 5 adag ito'y ket agnay iti barangay San Isidro Candon City namuan nga niti mismo biktima kang ron natin sa babae senyor kita dito nga napan isuna iti baba tama ti kasta kita daytoy kita mapanda agdugo wennog hakbata ngem dati asawa na kita buybuya met iti TV iti baba gapen gab dito data iti nabaybayan nga nasinjan nga dati nga katula nga adda iti siro kiti pagidanda kang ronan iti ngato kita iti umuli isunan iti mismo second floor nakita naman ten nga uram da iti mismo kwarto da banag maten nga di nagriyaw isuna kaya tinsigita met nga nagpatulong kada kiti karubat tinaytawag met kada kiti kaming iti kapulisan kaya tibiyang iti Bureau for Protection kaya dagos met nga nagresponde da iso nga tibiyang iti Bureau for Protection dagos mo na sabsiban da ito'y agsipot timabot lang iti 30 minuto iti panakasibsib da kaya tayo deklara da ito'y fire out namuan nga saan pa'y ammo numano iti danyo sa amin iti nadadael agsipot tawan pa'y met iti initial nga iti forward iti biyang iti masikna numano amin dagitay na uram kasi repertan to met iti biyang iti Bureau of Protection agsipot na kadikiti kagundaw ay agtultuloy latamit investigasyon da kay naigan iti panakauram daytoy pagtaenganda awan met iti nadangrana kaya naman met dagitay anyaman na uram nga dagitay ket kurunan nga importante kami dalagsiglang maten dagiti pagidaan kaya dagitay tadumumat nga lupot da para kapinsan radyo ti Lokanja DWRS Komando Kabarangay 22 Alberto Fredo.